Bonjour, bonjour, koman i lé ? Avèk plézir ke mi retrouv azot zordi pou in pla orizinèr de La Rényon é ayèr dan le monn, banna i fé sa osi. Donk, nou va fé in roti de por avèk dé pomdetèr. Bon, na plizièr fason de fé le roti de por, in. Néna i azout du zirof, zoignon antié dedan, i azout tout sort kalité zingrédian. É la, moin la voulu fé sinp, fasil mèm, avèk dé pomdetèr ke mi va fé revenir, mi va éplishé antièr, bien fé frit ali in pé dan la marmit, in. Zis pou, mi fé frit ali pou pa ke li fann partou, li ékraz in pé. Parske an fézan frir konmsa, li anrob d'in ti krout desi, sak i pèrmé o pomdetèr de tenir in pé a la kuison, ne pa èt ékrazé, ba, kan nou sa mèt ali dan nout pla apré. Mi azout sa, du poiv, tou sinpleman, tousèl, vu ke le roti sera asézoné, donk lasézonman va pasé avèk le zafèr. Donk la, le poiv ke moin la azouté desi, du poiv an grin ke zot va pran soin d'ékrazé. É konm mi di souvan, mié vo préféré se tip de poiv la, lé gayar pou manzé. Alor, kan la fini konmsa la, mi va pran lé pomdetèr, mi va mèt ali, mi va rotir ali. La, mi lès ali bien frit in pé. Mi rotir, mi mèt apar dan in bol. Parske si mi sa mèt la viann tout suit dedan, va fé in pé bizar, lé zafèr sera pa, la viann i rouzira pa non pli. É pi sera pa top, konm mi di, in. La, mi fé tourn ali. Le but, sé de fé rouzir é fé an sort ke na in ti krout i form su le pomdetèr, in, sé tou, in, san plis, in. Parske si zot i sa fé frit ali dirèkteman, ba, mi pans konmsa i kuira pa, i fo plis d'luil, va falloir mèt de lo dedan, parske lé pomdetèr, sé in afèr lé pa fasil a kuir. Bien ke, konm mi di, pa fasil a kuir, la plipar du tan, le pomdetèr i kui avan la viann, in. Sa, i fo fé atansion. La, mi rotir lé bann pomdetèr, anviron 1 kilo 200 a pé pré. Konm zépis, moin la mèt ladan sinpleman du poiv, du sèl, tou sinpleman, in, é de lay. Lay, moin la pa ékrazé ditou, moin la mèt lay an antié dedan. Zot va bien voir koman lé zafèr i tourn. Alor, an se ki konsèrn le roti, nou noré pu pran in morso de roti dan la kuis. La kuis, mi trouv ke lé in ti pé sèk, na bonpé de misk dedan, lé pa tann konm in rouèl dan lépol konmsa la. Apré, sé in shoi, in, shakinn i fé zot fason, in. Si zot i vé manz in gro rouèl de kuis, bon, ba, mèt ali, la poin de problèm, mé sa va pran in ti pé plis de tan pou li kui. É pi, konm mi di souvan, dan la kuizine rényonèz, shak morso néna in gou bien partikilié, in. Si zot i pran de la palèt, dé pla de kot, i nora poin le mèm gou ke lépol. Lépol nora poin vréman le mèm gou, ba, ke la kuis, in, parske néna du gra, lé pèrsiyé a l'intérieur, lé bien konm k'i fo. Donk, moin, mon shoi la parti la-dsi, in. Sé in pé konm lé zot viann, in, donk voilà. Lay, konm moin la di azot, moin la pa ékrazé lay, moin la tou sinpleman mèt in gro tèt d'lay, bien konm k'i fo, kan le viann la fini frit konmsa. La, i fo pa tro fé frit, in, parske lay, si zot i pas zot tan fé frit ali a fon la kès, li lé pa bon, li noirsi é devien amèr. La, ma fann kèlk fèy de tin desi, vréman pa gran shoz, in, apèn, koi, in ti bransh de rien du tou. Kan li la fini frit la, mi fini azout le lay, mi azout lé pomdetèr ke moin la pri soin de fé frit talèr la é de rézèrvé sur le koté. Pou kontinié la kuison, i fo mèt in pé d'lo dedan kan mèm, par rapor o pomdetèr é par rapor osi a la viann, in. Si zot i sa fé ali a fé vif konmsa é pa mèt de lo dedan, lé sir é sèrtin, lé pomdetèr i kuira pa é la viann nora in drol de gou, é le pomdetèr sera in pé dir. Bon, voilà. La marmit, ke lété vréman sho, vréman, zot la vi, la u de la bué, la vapèr ke la levé, le pov tiyot aspirant la pa gingn le tan d'aspir tout. Donk, la, li lé bon. Mi azout lo, mèm in bone kantité, in, anviron, bon, diron in bon 30 santilit de lo dedan. La, kan nou la fini fé konmsa la, zot la vi, ma pik in ti pé, mi pik in ti pé la viann avan, moin, avèk ma fourshèt la, mi pik in pé dedan pou fé pasé in pé le ji. É la, konm li lé la, mi bès le fé, mi mèt ali ti dousman, le fé ti dousman pandan a pé pré in bon kar d'èr, in, an survéyan, bien sir, la kuison. Le pomdetèr, konm i di, mèt le fé a fé dou la, i fo voir bien kan lé pomdetèr, zot i pran la fourshèt, zot i voi le pomdetèr i komans a kuir, néna ankor de lo dedan, zot i rogard la viann, lé bon. An règ zénéral, konm moin la fé la, la poin sousi, in. Donk, normalman, la viann i kui kaziman an mèm tan ke lé pomdetèr. É la, zot la vi, lo zafèr la fini rédui. Parske kan zot i pik dan la viann, zot va voir ke la viann, bin, lé asé tann, lo gra lé asé tann, tousala. Sa i bouz in ti pé lé pomdetèr, zot i voi, i ékraz in ti pé, mé évit de fé ékrazé lo zafèr osi, in. Lé pa tro gayar kan lé ékrazé. É konm pou revenir in ti pé lo zafèr, si zamé néna ankor in pé dolo dedan é lé pomdetèr lé kui, la viann lé kui, lé prèsk kui, bin, i sifi tou sinpleman de forsé in pé lo fé dsou, de mèt lo fé a fé vif pou finir la kuison. Zot la vi lé tèt, lo tèt lay ke moin la mèt andan, la bien fondi. Lo ji avèk lo ke la bouyi ansanm, la bien rantré dan lé pomdetèr. Lo poiv, tout ansanm, i fé ke lo pla lé gayar mèm pou manzé. Nou pé manzé se pla-la tèl ke sé konmsa, pran lé pomdetèr, mèt a koté, koup in morso desi lo roti, de manzé tou sinpleman. É konmsa, konm mi mont azot la, zot la vi ke lé asé tann kan mèm, in, par rapor a lo moin la mèt dedan. Lé pomdetèr lé kui kaziman zis a poin konm k'i fo. Sa lé bon a manzé avèk, tèl ke sé konmsa, konm i di.